Yes, Jesus.
Siyabonga Mfowethu, siyabonga Nkosi yakho egameni lasengadini Jesu Kristu waseNazaretha. Ngekho omunye uNkulunkulu ngaphandle kwakho, ngekho omunye lapha inhliziyo yakho ngaphandle. Siyabonga Nkosi egameni lasengadini Jesu Kristu waseNazaretha. Wonderful Jesus. We thank you, Father. We thank you, Master. You deserve the best. You deserve the glory. You deserve the honor. In Jesus' mighty name. Wonderful Jesus. Wonderful Jesus. Jesus.
Egameni likaJesu, haleluya. Ngibingelela ibandla lonke egameni likaJesu. Ngibingelela ibabe, ngibingelela imake, ngibingelela bonke abaholi, bafundisi, bonke mfundisi, obaba, bomama, bogogo, bomkhulu, nabantu abasha, haleluya. Ngicela bazalwane sisukumeni sishayele izolutandla. Haleluya. Haleluya. waNkabinde sibonga bazalwane. Ngiyakholwa inkosi uJesu. Haleluya. Ngibe phambi kwenu ngithunyelwe izulu. Haleluya. Jesus. Kuthi into edlulisa umlayitelo. Haleluya. Lo phuthumayo. Haleluya. Let's live la waNkulunkulu. Ngiyakholwa bazalwane. Wayengilamulela Jesu. Walamulela impilo yami. Wangisita. Wakhipha inhliziyo ilitshe. Wafaka inhliziyo kamoya. Haleluya. Ngime emhlabeni bazalwane, kumbe ngihamba emhlabeni, diningi tinto letivukayo endleleni, but ngekuthi uNkulunkulu watshintsha inhliziyo lebenze ilitshe. Haleluya. Ngifinyelela ekunqobeni. Haleluya. Ngoba uma uhamba noNkulunkulu bazalwane, uhamba nemnqobi lo ngaphezulu kwabanqobi. Haleluya bazalwane. Haleluya. So sihamba emhlabeni bazalwane, siyanqoba ngoba uNkulunkulu engakithi. Haleluya. Kukaningi sitha bazalwane, sifisile kuginqa impilo tibazalwane, kanti ngenxa yokuthi kunaNkulunkulu losizo lesile imihla ngemihla. Haleluya bazalwane. Akaphumeleli Sathane. Haleluya. Baningi abangabala tingoti timoto labendlule kuto, babale kugula labendlule kuko, bathi uNkulunkulu avela njalo aqobile. Haleluya bazalwane. Haleluya. So namuhla bazalwane ngiyacela siyeni ezweni lenkosi. Haleluya. Ku-2 Kings. Haleluya. Makhosi esibili chapter 5 sifunze verse 1, 2, then sifunze verse 1 up until to verse 5. Haleluya. Haleluya. Selomunye avule Daniel 3. Haleluya. Daniel 3. Haleluya. Daniel 3 verse 16, 17 and 18. Hallelujah. Amen. We shall overcome. We shall overcome someday.
inkosi yaseSiriya. Abengumuntu lomkhulu kabi enkosini yakhe. Futhi ahlonishwa kakhulu. Ngobe ngaye simakadze wanika iSiriya kunqoba. Abeliqhawe lesibindi kodwa abenebulephelo. Kulekethi imitawo emaSiriya ahlasela ema-Israyeli. Athumba nenkombandana yaka-Israyeli leyafike yabasidamzane semkanamani. Le nkombandana yakhuluma kumkanamani yathi, kube mane inkosi yami ingake ibonane nemprofethi loseSamariya. Beyingaphiliswa kulobulephelo bayo. Namani wahamba waya enkosini yakhe. Wafike wayitshela lokho lokwakushiwo kule nkombandana leyayiphuma ka-Israyeli. Inkosi yaseSiriya yaphendula yathi, kulungile, hamba. Mina ngitawuvumela incwadi lena enkosini yaka-Israyeli. Ngakho namani wahamba abephethe isilva lebeyingemakilogremu labengama 340 negolide leyayingemakilogremu labengaba 17 kanye netimpahla tekwembatha tekuntshintsha letilishumi. Cela uzuphe umfundzele 8. Wathi kube Elisha umuntu waNkulunkulu emve ukuthi inkosi ihlebhule ingubo tayo. Wathumela umlayezo kuyo wathi, uthi ihlebhuleleni ingubo takho. Letha lowo muntu lapha kimi. Futhi yena utawukwazi ukuthi kukhona umprofeti kaIsrayeli. Letha lowo muntu lapha kimi. Futhi yena utawukwazi ukuthi kukhona umprofeti kwaIsrayeli. Hallelujah. Hallelujah. Daniel 3:16 years. Bosadraki na Meshaki na Abednego baphendula inkosi bathi, Nkosi Nebukadnezari, thine asidingi ukuthi ivikela kuwe ngalendaba. Nasijikijelo ekhathi kulamalangabi emlilo lo wesabekako nalowuma. Lo nkulunkulu wethu lesimkhondako unamandla ekusisinzisa kuwo. Futhi uyakusephula esandleni sakho Nkosi. Kodwa-ke noma angakwendi lokho, sifuna ukuthi wena wathi Nkosi, kuthi thina singeke sibakhonde labo nkulunkulu bakho, noma sikhothame kulesithixo sakho segolide losimisile. Thine noma ngabe kunjalo, kodwa thine sifuna ukuthi wena wathi. Hallelujah. Amen. Noma ngabe kunjalo, noma ngabe uNkulunkulu uvumile, but kunento lokufuna wena njani uyathi. Athi Elisha, letha loyo muntu la. Ngoba ekugcineni kwakho konke ufuna athi ukuthi kunani, kunemprofeti kaIsrael. Ngiyacela gogo umpetshane usithandazele gogo. Lile babe izilapho uNkulunkulu. Jesus. Silalele khuluma babe inhliziyo yakho phezu kwethu sonke Nkosi esikhona kule ndlu. Siphume babe siliphethe, siphume Nkosi siphilile ngelihle igama likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Nawe ungamthatha umenzo wakho akubiyele impilweni yebo. Nawe ungamthatha Amen.
Jesus. Hallelujah. Yes, Jesus. Lithi iBhayibheli Namani wayehapha uNkulunkulu. Although yena understand uNkulunkulu lamphathi. Jesus. Lithi uNkulunkulu wavuma ukuthi Namani abe ngumnqobi. Hallelujah bazalwane. Lithi futhi waba nothembakele enkosini yaseSiriya. Hallelujah. Ngoba ngiyo i-chief commander lokuthiwa ngakhuluma yona. Hallelujah. Wonke umuntu usoyazi ukuthi impi ime njani. Hallelujah. Lithi iBhayibheli futhi bekade kungwedi. Hallelujah bazalwane. Empini. Hallelujah. Kodwa noma bakunjalo empilweni yakhe bekunengolela ukumhlupha. Hallelujah bazalwane. Bekade silonza lesingapholi. Hallelujah bazalwane. Siyabonga. Hallelujah. Hallelujah. Iswalo wathi wanqoba. Athi ngalelinye lemalanga wathi sekanqobile kumbe sekathumbe. Hallelujah bazalwane. Israel wabetha ukutholakala. Hallelujah. Hallelujah bazalwane. Athola inkombatane lencane. Hallelujah. Lenkombatane yakwa-Israel. Hallelujah. Lisinakwenza kunjani lithi wamthatha wayoba sigqila semkakhe. Hallelujah. Wayoba sigqila semkakhe. Hallelujah. Lithi sekasigqila semkakhe lithi bahamba isikhathi ahlezi lo ntombatane abona inkosi yakhe. Hallelujah. Hallelujah bazalwane. Kumbe umqashi wakhe. Hallelujah. Aloba hlupheka imihla ngemalanga. Hallelujah. Yiloko ekuseni namavuka kunabasilonza lesingapholi. Singalenye ilanga waqabanga lo ntombatane kuthi mani kukhona la ngalithola khona usizo. Hallelujah. Lithi wabetha ugijimela. Hallelujah. Kulomange wathi uma inkosi yami ingake. Hallelujah bazalwane. Ngalenye ilanga iye kumprofeti ngakithi. Hallelujah. Afike kuye ingaphola lenkinga lanayo kumbe ingaphela lenkinga la imphethe. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Lithi nokuva njalo umfathi wagijima naye umuntu wemyeni wakhe. Lithi wafika wamtshela wathi babe lo ntombatane ngitshela lenye info. Hallelujah. Lengaba isolution tukane problem lesinayo iminyaka neminyaka. Ngoba babe siyabona uyahlonishwa sive sonke. Hallelujah. Futhi uyahlonishwa mhlaba wonke. Bathi bantu abathi ukuthi wena unale problem lona. Hallelujah. Lithi nokwenta njalo lithi wayeva Namani lithi wabethe uya enkosini yakhe. Hallelujah. Wena ngafika enkosini yakhe lithi wafika umkhazela kusukunani yini futhi lendole ngamsida empilweni yakhe. Hallelujah. Hallelujah. Lithi nasekunjalo lithi inkosi yakubhalela incwadi yathi akasuka ekhona enkosini yama-Israyeli afike imtshele inkosi ukuthi hallelujah bazalwane ukuthi wena una problem muni futhi uve ngani. Hallelujah. Lengamsika empilweni yakhe. Lithi wena njalo Namani. Hallelujah. Wasekayitholile i-authority kumbe iletha levele enkosini. Inkosi ibhalela lenye inkosi. Hallelujah. Lithi wafika enkosini. Lithi nakayifika enkosini lithi iBhayibheli inkosi yama-Israyeli yathuthumela. Hallelujah bazalwane. Ngoba bazalwane kunebantu abasekhathi esontweni bese bathuthumelako nabevasimo besingaphandle. Hallelujah bazalwane. Bathuthumeliswa ukuthi bavile imvumo ukuthi le nkosi nomuntu lotako umlonjani. Hallelujah. Wasina bafika bathi inkosi yakhe yathuthumela yasinayithuthumela ngelivalo. Lithi wasaba wathi lo muntu lo nje akusiyo licebo lakhe lekususa impi na. Hallelujah. Lekumhlasela nekumgulala. Hallelujah. Hallelujah bazalwane. Lithi wazakhipha lamagama. Lithi wambuza ukuthi yona lenkosi yakho icabanga ukuthi mina ngingubani. Icabanga ukuthi mina ngiNkulunkulu ukuthi nginikele impilo ngiphinde ngithathe impilo na. Hallelujah bazalwane. Kodwa noma kunjalo kanti indaba seyifikile kumprofeti kaNkulunkulu. Hallelujah. Yathi mayifika indaba kumprofeti kaNkulunkulu. Lithi umprofeti kaNkulunkulu uthi weva ngenkosi yama-Israyeli uzalwa kwayo ingubo. Hallelujah bazalwane. Ngenxa yeluvalo ngenxa yokusaba lithi naloko umprofeti wathumela imessage enkosini yathi wangakafanele ukuthi nimjikise. Hallelujah. Unokuthi nimjikise lithi thatha leyo mntu loyo nimlethe la. Hallelujah bazalwane. Ngoba kufuna athi susela namhla uthi kukhona umprofeti kaNkulunkulu
kwenzaba lengeke yaphupha hlala phezu kwenzaba lengasoze yabuna hlala phezu kwenzaba leyo godloloza umuntu noma sekasekufeni kuzwele kukhona indzaba leyakayabakho ngoba tonke tindzaba setivakele bathi tihamba tiphelelwa iveni bathi kunendzaba lekhona lefuneka phelelwa iveni kuthi kukhona uNkulunkulu waba-Israyeli. Lithi ke abantu baseBhabhiloni bebecebo bekustopa lendzaba
negishelwe lamadodza nobenentema lithi bathi hayi bayenkosi bayokela ukuthi inkosi ungakushathwe yonke imisipho lekhona lithi layishathwa lemisipho kube nguloyo naloyo aguke phambi kwesithixo haleluya bazalwane akhothame kuso ngoba lamadodza lawo ayahlupha lana kule ndzawo lesiphila kuyo akahlupona kuhlupha lenzaba nabayigibelile inzaba nabayigibelile inemandla haleluya bazalwane ungagibeli inzaba yetinzaba bathi gibela inzaba lenemandla inzaba lemavimbeki ungagibeli inzaba yemahlebo bathi gibela inzaba letawusavayva noma sowungekho haleluya bazalwane baze basho bathi inzaba yakhe iqiniso futhi njalo ayizini kusekelwa ime njengoba injalo Hallelujah. Jesus, Jesus. lithi iBhayibheli bazalwane lasifunze khona lithi lamadodza bawathatha bawayisa enkosini nalifika inkosi ngoba lithi iBhayibheli yakhala le-music yathi nayikhala amadoda angaguqi phambi kwesithixo nangaguqi phambi kwesithixo lamadoda lithi babenze bayompimpo basilaba bampimpile lithi iBhayibheli babenze inkosi yababita yathi nginiketa a second chance ukuthi ngiqhubeke ngingene njani ngiguqe phambi kwalesithixo lithi lamadoda aqhubeka phambi kwenkosi ala inkosi ayabatshela ama-consequences ebala ukuguqa phambi kwesithixo lithi leBhayibheli yasiqale khona lithi Nkosi akudzingi ukuthi thina sikhulumele Hallelujah. ngoba inzaba nokugibele yona ayikhulunyelwa muntu but yona yakikhulumela haleluya bazalwane akudzingi ukuthi thina siphendulele kuwe but le nzaba lesiyigibelile yatiphendulela kuwe bazalwane baningi bazalwane badala babhizi bafuna kuthina kahle phambi kwabantu babhizi bafuna kutiphendulela kwabantu le nzaba loyigibelile akube nguyo lephendulela wena phambi kwabantu Hallelujah, Jesus. lithi nabasho njalo namadodza lithi yaqhubeka namadodza akhuluma nakaphendulana nenkulumo eyiqhubeka uyaphakathi kwabona le nkosi nenkosi nebukhebunezana lithi namadodza afika lathi khona uNkulunkulu wethu yena yedwa lesimaki nalesimkhondayo utasikhulumela futhi kungeneka futhi athule kodwa noma ethulile unene khona entawusane yathi kunenzaba lentawusane eqhubeka kunenzaba lesiyigibelile neyabazalwane futhi kulenkosi yakwa-Israyeli kulenkosi lenemandla noma singafa thina but igama lenkosi alisoze lafa Hallelujah, Jesus. akubiyeni Jesus.
kwethu. Zona khona. Uze uphinde wena. Zona khona. Uze wena ube ngcono. Ungena. Uze wena ube ngcono. Into wena njalo. Ozungeza kasikhombisa. Ungamthatha nawe ungamthatha usisungeza masungeza kasikhombisa lithi wabenza uyaphola uphola forever lithi sekapholile lithi wabenza ubuka ukuthi uqhamukena ngoba abantu basemveni ba-expecta ukuthi kuNkulunkulu kuyabhadalwa ba-expecta ukuthi sebafika kumele bakhiphe imali edishisiwe kathi lona ngumprofethi lowehlukile kathi lona ngumprofethi lomafuna imali bathi umprofethi kaNkulunkulu la funese letho nimehluko phakathi komprofethi kaNkulunkulu weqiniso nabaprofethi bemali abaprofethi bemali ababuka isisu sabo bathi wakaNkulunkulu ubuka elizulu ukuthi liyazuza na ubuke ukuthi imbewu iwile na lithi wajika sebalomnyela bathi uyabo lithi umprofethi kaNkulunkulu wakhonzana izulu la-decline ngoma kwakhe basilagidiyana izulu lithi wamtshela kuthi jika nako angikuzile jika nako Hallelujah.
baphile bonke. Labantu bathakazela bafe after umthandazo wakho, bafe umuntu. Bakunento leyohlala ikhona kuye uthi noma mngafa bakunento lengathela khona uNkulunkulu waka-Israyeli. Jesus. Hallelujah. That's why sivamsela namanthele nangabe kunabanye bafowethu nabangamanje nasebagijimela etinyameni sabathatha kunjengenje sibethe sithini hamba ozama nasowuqedzile uhlulekile sona ubuya ukonsultana sizabe sesikulayitela uNkulunkulu waka-Israyeli lophilako lokhona ngoba letimo lokutwa nawo. Hallelujah. Hallelujah. So consultants enough. But namhla sikutshela ngumprofeti kaNkulunkulu ukuthi ukhona. Ngabona ngathi usenzaweni lengakanakeki, indzawo yasempilweni kaDatshi, indzawo lenganavelu uyabona, indzawo nje lengasho nokuthi shwi. But yona kunemprofeti kaNkulunkulu. Kunemprofeti kaNkulunkulu. Hallelujah. Leso kumabandla lokuthi ukhona umprofeti.
kweBhayibheli kwakade into basifihlele tona mosha nanomvele mshiko bazalwane bokuthi asikwemukele ukujoba njalo ngoba sebhulelwe wona lesinakabhulelwe wona singakunaki singakufuni kodwa wena ngifuna Nkulunkulu Afrika mkhululame ngakhanza nesithombe lento kumbe sepitolo kumbe Cape Town safundana naso kuthiwa Zion Foundation sishone mawaka asapendiwa mhlophe nesitethi sisiwe kuthiwa ithola se-South Africa unganapha edubhe napha kunasatata napha sithombe sinze silapha etulo sishophene baseke sashophana silapha bathi ngumlando mina ngiyafuna sanahama hayi ngifuna sanahama mosamo phela sanahama lasto kweli kaka nibo mtike kifile definition washona pina kama wahamba nemnyango lomkhela ngana nahamba ukukhathana sosikhathi lakho bekatawungele kusha ukufa bese bayamjova uyoma sebamthatha nombelethu wonke lokuhlala bathi njengoba umbona nje wayegolekilo njengoba umbona fresh nje inzaba yeprofethi waNkulunkulu Thank you, Jesus. Lakini yafunela kitu bazo abeba chanahama watu wangu umbona nje akapatana na lutho jomo manje Sibaboni lebo ulimandela bafa bakijova bafresh bafa bote na hamani lipepe nitishikuba sake sakuwa safari zoshua washona na hawa swani Jesus. Jesus. Imana usifila tina babuti lema fana bataka bachitana nilu wafuka stati bakisho nilu simplibo siseimemete itila lelani unazoste mbali kondwe yala mapana soke despigo Hallelujah. My Jesus. washitu mteto wema peresia washitu wema sukonile na Koko kushona hama wafana hama wafana kwa tipupu Betra sana tikona kutu ikolite ya Nkulunkulu umame kubele bantu nabale bathi bambona na hama kufuna bake stage namhla sana hama nakatifa banamlunza afresh njana mtha bese makhomba bonke nabethula bathi kwesa waNkulunkulu phela Oyazi ukuthi awufuni kumthanda umene wakho azimathambile Hallelujah. nongilela akasekho nahamba but wena ukhona wena kuthithe kunezo mahlala hayi Nkosi likwene ushintsho masafana umukhona uthi ngiyafuna ukudecorate amaso Yes, Jesus. Ngize public standards. Bafana cha ukufuna decorate amaso. Buya. Nenkinga yakho. Tatu benzo wakho. God bless you. And asakho nama. That's God ukhona wena. Ukhona na ukhona. Jesus. Ayena sibenkuni inhliziyo yakho. Nkulunkulu ufuna kudecorate na. Dawa hapo mfasa tractor tasepina.
ungamthatha uJesu. In Jesus'